Nahadi hamjwk kwtal. Wow. Hello vibes o, hingke norok jotono no phung kaham, norok jotono no lamsogo ani vlog channel o. Tini hingke omo ang ani bwkhnai colour rinani bagwi miya horo no chomwi tonwi ri rikha mehndi ni. Hingke tabuk hingke ang obono colour rinai, norok to saino manna thumbnail rok nugwi laisani chalai nanglaio thanani bagwi. Hingke kisa naithogwi to thana nangnai bile, haini bagwi phat phat ang bwkhnai colour ri naharkha, belai no chagwi tongkha hinwi. Hingke tabuk ang phat phat omo phulwi paikha hingke se, tarpore 15 minute rok tongkha hingke omono sunai, ta hingke ang omo simi no phulu ta. Omono mokol borok rogo phulna bagwi tamnani. Omo hinkhe mehendi ni, mehendi bwlai ni hinkhe haini bagwi bwkhnai no amswk tamo hin sanai kosom rok jade basmol rok Godrej rok phulkha hinkhe chini bwkhnai dakti no phuri paio hinkhe buikhe abono mangno, tamo hinai Garnier rok de hin omo rok tongo do ang kwbangma bini khwmano bo hinkhe amo rok phulkha hinkhe dakti no bwkhnai wngkha phuri thango haini bagwi. Mere tara lagao mehendi. Hingke Kailabari rogo thana swkang khwna Kailabari tini phulkha hinkhe no mehendi phuljagwi thangkha. Tei hinkhe nai tabuk hinkhe ani yak mehendi phuljak hai wngwi tongkha. Mwnang nangwi kormo kormo wng tongkha. Obo aswk kormo hinkhe ani bwkhnai ni colour bwswk kormo nai norok wansugwi naisidi. So guys, hinkhe norok to nugwi no mankhna tini ang diphorogo tam tam khaikha, hinkhe ekdom yakrok kwchak kwchak wng tongbaikha, hinkhe omo kagwi se thangkha, twi rok tukukha hinkhe ba kagwi thangkha ta, hinkhe ani bwkhnai omo thango tabuk horo rogo sijaya, omo satungo nokhor khe simi no sijago, tabuk hinkhe kisa ready sedi wngwi direct no thanai phone khaisukha. Phaiya da, phaiya da hinwi. Hinkhe ayang chini dol rok bo teibo phai tongo. Hinkhe borok khe sok sok paiya kho hinkhe aboni bagwi no ang bo tabuk kisa ready sedi wngwi thanai hinkhe amswk mwkhang dak norok nai naidi. Hinkhe o jaga o ba makeup khainani to banta hai bile. Agio mwkhang dak kwrwi phuru se makeup ma khai hwnkhe tak mwkhang dak kwrwi phuru makeup khaina nangsinai no khaiya badela thangwi maya. Hinkhe tabuk hinkhe ang kisa makeup khainai. Hinkhe norok je samani wngkha thanai video o ani je Saraswati ni video upload khaimani jaga o wngkha norok samani wngkha tamjani monkey pox tamo hinwi tabuk ang bo nukjak kaisa news o kaisa bwrwi ni ekdom mwkhang wngkha bothrai thaimani to himya tamya hinkhe obo nukjak hinkhe omo hai ani khe ani obo painolo ripamani se hinkhe tabuk to hamkha iko. Hano hambai kha hinkhe dak rok bo kisa kosi komokha hinkhe norok ba aro thangte thangte teibo kok salaiyano hinkhe tabuk hinkhe kisa ang makeup khaina grana dakti dakti ready wngna hinkhe ah jaga thanani bagwi direct no ang makeup khai malai sinai norok bai ani mwkhangno kisa ang powder phulgrana kisa ata thapgrana kho. So guys, hinkhe mo hinkhe ani final look ready sedi wngwi paikha hinkhe bahai nangkha comment khe sadi. Tini to Kailabari amo gino simple kheno sajokha hinkhe dakti dakti thanai hinkhe maibo uksukha ang hinkhe maibo chanani muchungkha hinkhe kwai chainakha haini bagwi hinkhe direct no aro thangwi malainai norok nai tongdi. Tabuk hinkhe chwng gift painani bagwi phaijak. Tabuk hinkhe chwng gift nalaina bagwi nai tongo, hinkhe mo hinkhe tei kisa design ni, hinkhe obo hinkhe ang kisa colour naithokjakya, hinkhe eko mo hinkhe tei kisa red colour tongo, hinkhe haini bagwi mo no twlang thangsinai. Nai paikha, hinkhe tabuk hinkhe thangwi tongo, tabuk hinkhe cake, eko cake ni dam. Wngkonai cake nana thangnai, cake dogano thanai. Pura naidi bazar pura bang bang bang. Chwng khe tabuk se thanani. Cake nanani hinwi naimani se obo se hor wngmani bagwi cake dogan rok jotono bondo se wngwi thangsio, tamni hwnkhe hamjwk kwtalno cake ranina hinwi ta. Khe chwng tabuk phai sokphaikha, yang khe siyari chwngno nana phaikha, gan chalokjakni bagwi video bo kaham khe khaimaya. Sidano. Chwng gan bai mwchago na. Kadi oro no. Kade. Tabuk paikha chwng, tabuk bisingo thangwi tongo. Goli goli. Town se bwkha mo. Ra goli. Dayang bisingo phai hap. Do akon. Yak bo sasuk, yak bo sasuk. Nahadi hamjwk kwtal. Wow. Bo tabuk khe khwnani simi khe bo ses ma kaijak si. Ses. Ses ma tongthokliya nwng ses. Aswk phaikhe dara kisa malaya bagwi kok sagra. Chukdi. Aswk mala lai no. Ha? Haya no. Yang nai di, chini laisa pati. Nini bwkha bahai wng tong saka di. Ang bwkha do. Mwnai chwng borok khe ani video nai phu, bwrwi naithok naithok, kaham kaham. Mai chakha norok? Tamo mai chalai kha sa? Tam khlai, hamjak hinkhe? Laisa nang tam khlai? Oh, norok mwsakha da? Tabuk hinkhe tini kwtal bai chwng achuklaijak, tamni hinkhe sikla tini sajak sajak kheno borok kaijak sinai haini bagwi jotono achuklaiwi photo bwchalaijak se. Abo jaga o jaga o aswk khaiwi gan tamo gan tamo haini bagwi ang norokno voice record khai se ma risi o, norokno khorang se khwnari maliya. Yang o hinkhe kok pari laijak no bising Tabuk hinkhe mayo khwimani ang tongwi se maliya, haini bagwi kisa kuai chai nagrana kho hinwi se kuai ma nahar sio. Norok sabo sabo kuai cha comment khai sanani tabuk di. Kuai nukha hinkhe no kuai jara chanai rok borok hinkhe tei tongwi maya ma chao. Tei se mayo khwi tongo hinkhe ba kuai chawi de kisa hamno hinwi ma chakha. Hinkhe yango hinkhe ang kuai chai paiwi mehendi phunani hinwi mehendi najak. Hinkhe tabuk hinkhe mai chanani chwng phaijak. Hinkhe borok ani dol rokno naisingmani borok tabuk chaya kho hinwi tongo, hinkhe ba haini bagwi ang borokno naisingmani, hinkhe yang khe chanani bagwi ang khe mas ma achukha. Yang laisa hinkhe chwngno kaham khe chadi hinwi sana phaitro hakon hamjwk kwtal bai yang waisa yang waisa sidam pailaiya wngo ta, dol rokno bo ma naio tei parani borok rokno bo ma naio, hinkhe ba hinkhe borok omo chalai nwnglai se. Khe haino parani borok rokno simi kisa invite khaijak, bo bini dol rokno invite khaijak ta. Khe tabuk hinkhe ang mai chai tongo, mai ukhwimani ekdom mane tamo hinwi sanai sojjo wngliya, haini bagwi mai ma chakha. Wak bahan thoksukha thoksukha sidano. Hinkhe norokno teibo ang khwna kaham khe video phunuknai tini hinkhe aswk phunugwi se maliya, gan tammani gan tammani tei se o jaga o borok bo kwbangma wngkha bwla, hinkhe haini bagwi chwngbo dol bai malaiya baluk swkha, hinkhe haini bagwi kok salaimang salaimang no video rok se khaijaya wngwi thango. Mai chabai akoi se ang khe gift rina bagwi thangwi tongo, hinkhe yang laisa hinkhe dress dress bai se sokokjak bo. Kisa tei khum sarwi di rikha, tamni hinkhe hamjwk kwtal bwla, hinkhe bono chwng saira khe tei sao sannai ba. Yang lengjak swkha ri ra sokokjak bo. Gao bai no photo bwsalaina nai tongo chwng tabuk. Photo budi, photo budi hinwi sai tongo mai chabai tang nogo thangnani. Tei yang siyari o phai khe bo lengjak swkha sidano. Tabuk khe chwng bwsalai tongthoklai tongo. Ang phone biyang jani sami ang. Bini phone biyang jani kwmai thangkha sai tongo. Ang phone charge kwrwi hai phano. Ani bo charge kwrwi. pa. Kwmajakna de kiri norok. Charge kwrwi. Aswk mwsai tonglaimani phone charge kwrwi hine. Ai, nang phone bai gan tamna ba bai. Nang phone bai. Tabuk hinkhe thangsinai. Chwng phailai na phai. Oi, kalan nai khana. Hamjwk kwtal chwng thangsinai. Ta thangmadi. Ta thangmadi. Phainai, khwna daktino phainai. Okay. 5 taka hin sa nangkha. Laisa le khwna khom khom khe rang twlangma thanai. Khom khom khe rang twlangma thanai. Twi thani ekdom. Haiphano ta ridi. Norok, norok swi twlangni norok bo. Iko. Tabuk hinkhe ang thangna naikha, hinkhe yang siyari khe ano tunna phaijak, bo khe sai tongo, hamjwk tunna phaiya phano ang kwinani bini bai tunna phaijak norokno hinwi. Hinkhe tini bagwi amswkno norok bai next vlog o malai phinai, hor bo wngkha, hinkhe norokno kaham khe video phunugwi maliya. Tamni hinkhe dol rok bai malaikha hinkhe amtwi nangwi thango. Khe khwna kailaibani video norokno teisa kaham khe phunuknai hinkhe tini bagwi amswkno. Jotono no hor kaham.